Аңқас бирди киһи дойдудун туһугар патриотическая ханаатаба буоктаах. Опсый клад уруктаах булаадет угур дойдудун туһугар. Киһи инникитэ, киһи дойдудун туһугар. Оголоругар, бэтин туһугар коластыктаах. Быбардаамы пеге олоқпутугар инники кэскилбетин салаячыбытын талабыт. Онон уратылаақ. Бихикелина та бле пикерле эти геспит полар би барга варахен, онан бихиги фуру постоянно там им бем, би барга тут пеппин, он бем эти геспин толоробун. Эфирге ханынныр көрөгөт студияга Оксана Устинова лилибин. Бүгүнге беге компания бүт радио тыгар FM сүйсетте 11 долгуңа Элдархан агас эфирге кыттар. Республика рахсы тарустук айнак пунырыгар бол жохан ине куаластахын салганар. Жокускайга ювелир усту жондар оңохуктарын быстап катарылдыга. Дойду президентин выборга Россия 5 миллион лохтоого ханна бар сернен коластары сайыблыне бетте. Бутугунан ким выбордыр хамыгы баалыга Элла Памфилова хетнерде. Кинетеринен солталах тарехиңе аспыцылардагар үстүгүл элбах ки маннык баарымыт. Сантар боллакка эрде выбордачыга открепительне дестабурыне берилерде. Онтон быйылгыттан уларян атын участокка коластыр тугунан сайыблынены кулун тутар 12 күнгөрдери сурьё кохабете. Бу болжоо коттар быт 17 чыгылага Москва бреметтен күнү 8 часкадери пропискалах сернен участогар анал сайыблыне толурухтах. Оттон быбар күн саха сираталар ден хартыска конкурсы айтылыга. Республикадагы конкурс 10 агыттын үйсастах оголор кыттыктарын сөп, онуха быбардыр участокка бар анал фотозонага хартыскага түсбүккүн ВКонтакте, уна Инстаграм социальный сетимге ту страница арты харыктахын. Терячилер волонтердар көтөрөлө иркен хетинерлеринен Якутия выбирает уна выборы 2018 ден хэштегтери туганаргыт ирденер. Республика Ирак сатар устук айнак пунаргар болжо ханине коластахан салганар. Ким быбардыр хамгыя хетинерлеринен сахасыргер сүрбек кетенчаттан тахса кихе эрде коластыр. Үлахамытын тухнан келер сюжеке көрүн. Республикага болжо ханине коластахан олуннү бүтүүтө үмөккөн улугуттан сагаламыта. Артель электроподстанция үлөхеттере табахыттар булчуттар 5-3 кихе коластаата. Сахасыргер маннык Ирак сатар мөлтөк суулак участоктор отутулууска бааллар. Бу манны бихи барыты үрбекке аңартыгынчаттан такса кихине кабыктакпыт. Онны 505-тен такса маршрут оңолубута. Бу маршруттунан ылдыктары быбар камыхетин членнери кырджы улахан үлө. Онтон горной улугар нехеленелях пунтан Ирак участок Альбех, онон болжоха нене коластағыны 17 маршрут наныталлар. Ордук Альбех колағы геологтар береллер. Оройонға 200 шеке кейлелер. Онна уопсай көрдөрюні білейінлер дәққа. Ирак коластағыны улусы хейгі бар. Мағарыстан 200 километр. Онна олдағына метеорологтар балыр тоңылаққа. Хамай ұн тоқ Ирак участоктар онна бизонарийгі. Бизнарга үскі кетеген оларлар бүлі. Онтан аллайы халуғығар болжоған нене коластағыны кулун тутар саңатыгар ұттылар. Барыта 5 бұйбардатчы коластата. Олар істерігер Санкт-Петербургтан 2 метеоролог, онны ұрақ участыққа балықтыр үс балықсыт бұйбардата. Аян суола ұрықаттардағынан, онны ұрағынан бұйбардыр хамығы ечіленнері снегоход көлінден сырыттылар. Болжоған нене коластағын түмігі кулын тұтар уанақсыз күнігер бұйбар күн тақсар. Республика үрдінен 633 тұғынча 509 бұйбардачы бар боллағына, мантан сүрбекке тұғынча 500 кейі дойды президентін болжоған нене коластандылар. Любой Василева, Владимир Павлов, Джокускай, Аллайыха, Горнай. Бүгінгі бігі кампания бұты радио тыгар FM сүйсетті 11 долгуңа Элдархан ағас эфирге кіттір. Игор Борисов ты сирен сайынары лоқтоғы жын интерейхен кағалғатын тұхынан сәргеті. Оны тұханан ты қағайсты батын суол ес қамнас бопруғын онна жон жырықта құрыла қамнастақ боларын тұғырыме өлі бұйылғыттан күйіске ұтылдырын әтті. Қаны көмлерге лоқтоғы Ол программа Тимир Хулари Китанчиттан така учат промышленностка бадда. Етіне халқы ғайындарар, он етіне үйір надыден беге
Мастака халануху кирин укуркагым игар сағаланы ғаден Россиятағы у ресурсатын халаячытны бәхінен долырор Вадим Никаноров етінерді. Кәке қағалға сақасыргар Приморской оны Хабаровской крайдарға сақалинға онына Чукоткаға өскөнсет. Республикаға әлбәк қарсаппа хақалыман дегер оны жаңыр үз бәсейнергер білетенер, үріп оларын күрдік өліуіні онына халымы рүстер қалырытын тақсыр күталлақтыр. Билер ойынығыр ойыр бахардарын сіретеге білімнен нөлі сағаланна. Республикатағы ойыр сұхынны ғылыргар департамент көхесі жармуняға қағын нәхелегір болла. Мұны бағылықтар мұстан туық күхалға барын кәпсеттілер біргөлелер бұланы тұрымна атылар. Лөкөчән нәхелегір сайын кәлейті ойыр бахардан сағаланар болла. Ол күрдікманна ты ағы хон бірғынын от сеті. Оның кәнді кісіларға олықтағы нәхелене күйі күйі оту тары оқсуға уырар. От мәселеті умнолар түйіннері күністері жұғырысты ба. Саскөр төхіні нәхелектерге оп сайынан олық көмілдіктерінен де дейханы бұд. От деген бар тәте ұрыққы бірағалы бұд қодуғалы деген тағы сәтен нәқтерінен тұрған қалан қаланлар. Онтон улахан бахардар турандар улақ кейкі ян контролла ба болырды улатан қалалар. Кәннеке сылларға бүлілуға ойыр бахардан күскем сағаләті ол күрді құран күн жыл туран аспыт сайын сүрбе 5 тұхынча гектар тұға 91 тұхынча ға қодуға уаққа бұржанна. Онлыға бұйылғы жылға бәлемнені сәләті үлетігер орайон жағалтатыттан 5-аңар миллион үпкерілінне. Технологы соқ, бәлдірі сонтын қырылан барғының барын именно тұх. Тяжелая техника, где рахан техника, ох, гусеничная, это проблема. Қасынығылек айы бағарнай дұружиналар тәлілілен ұқсалдағы бұғымайғы тақсар түбәлтетігер толыру бәлемнер. Қолы бұра қағын нәхілегер оң кейлік әтерет солғы тақсар бұғылаңы тие көмегі өкелелілер. Мобильный ең қоспыт екі ұлтта. Постоянна үйге бейдемет, онына постоянна бірбе келен әң көрін, ұғдың қарын көрін, бағдетін көрін бі. Ayur bahar kan mereka jumpa bihe, one bawa baru one dah lewat waktu awal tak. Сәттен бес кейі дейді, қайыңы бағарға. Уату тары үліға техника тейбәті өріқтәк специалист ағаяға ұрқаттары өскетер, хонан мантынинне бұқығылғылары туаратарға болғымтыны көйірдерге муниципалны тәлелілер бағылықтара болан аспыт мұнияққа саналарын әттілер. Александра Хабыджарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Таттыл ұғыны тұк көлігер темел көрі алғыста жақталары 2014 сылаққа автоклуб тереметтірі. Білген манына бір интересті ағы тұтшы керәңір бар. Масыныты хоқса тамба джөгелелері күтті бігі татты тағы филиал бұт көрісті. Жанна Попова бәлер 11 сылын бәуелі кейгір жону тағар өңіне өңірір. Кемнен да тапсармайғылақ күлбіт-өрбіт соппарға өрі олырсыр жон әлбәқ. Оскола сағаттан темір көлергістағы жанына бұ сәттіс масыната. Қаяда техникане құрсынның мұғалығырын ағын, сатан оңыстыр сатабылдағы жанына бұ отыру тағыта жөгелерін күтті, күйірге баран келер ұстық аяны күйен бастықы ұлақан артығар сүрәқтенне. Бұтын сұрып бұтын сәттісті біт, қанадағыны келен деген баран деген жаматақ біт. Бұ аян ұяңын қатаңын тәңгірлісті бі жүйгәлілерге сол мұхолларын күйі дойдыларығар қынаттақ кереді төні біттер. Өсі дағына аян мұқпын бағырабын осайынан, өсі көрі бүк кейдет. Өртен сақа херім бүтіні бұ манан әрге ханалақпын. Оны үксі бүтті де дейі қығып. Өлен қалыла, сұнтар қалыла. Момаға, бұй аян момалық Оның құрсын жақталылар иннекетін бә өсі кең артықтары арыйыр, бәйе күйіғын тұлуырын тұрғытан көрір барыға бағалақтар. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Иннокенси Винакуров, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгін үтін жүкөскайғы инклюзивні үйрақты әне сайынырығы тұғыламыд нұрудды рекердларынаға фестиваль сағыланна. Олған тәрәңе 16 ұстан дұробиларынан қатшақта ғоғылыр кәлін жоғырдарын таландырын көтерілдір. Мәне тәңе соғыру кәриеттен, Магаданттан, Хантыман Сейскайттан, видео сүбәс көмөтінен кәтіқтен күтталдар. Оның фестивальге 3-3 Бігі олар бұд онына ажықай актив найдық күтталлар, ол үлелерін бігі манна көрдірі ағалды бұд бұ бұстапқаға. Олар ұттын именна бұ сайдаларғар, әбей жарттаналарғар арас ұттын мінхінің бар әбей пособиялар, методикалар, ұттын әбей арас наглядный пособиялар енадылар дейін бағарым. Бүрін көміз күнаттар. Әтіндік аттағы ювелир ұстудионлар бұстапқалара саға сірін күнді байын түмелігер арылдыға. Манна түйет өрақ қағатының ұстудионларын сәдәхулелері керектірі. Олег Колесов көпсер.
Тыхынча 700 кырылымата калмас уакка тырымны оннор. Бу куагыс оюутун үрүн көмүстөн кутулубутун хукка жөрөлү тутан таңбыттар. Дерең солталак куагыс устужондор быстапкаларын белети болду. Котугун ороттор үйөннөрүнөн ол куагыска сөсүмүттар эгер олох белети болот, эгер итчиле улатыкыны ооныттан таһарын олох бар болду ден алганар турар. Романов атынан оюлур жүхүнүр училище выпускнигы Владимир Шадырын айылырын орын сагалабытам. Манна улак көмүхү кутан ужурхайы Селим Уухун үрүн көмүхү жөрөлөн каталама көстүүлө конхуктары чочубутам. Книгелер агымын төбөр образ уйдугун. Анна ол Лиспер Тахарабын кастына бороса кийин оңорумун. Онтун бу бийлеги сахы жонун социалдык ситимге сөгө көрбүтөм. Эми бу училище выпускнига Егор Кларов дипломун үлөтүн быхытынан оңорбут эсердинаттак трансформер бийлеги болар. Бу эгер кыргы күдүк ураа бар ону тула кольсергер күннах онай ыйтак тиотаңа рахсар ураа бу эгер ардан эбекке бар олор тотугор 0,02 каратта бриллиант бар бу устужондор быстапкаларыгар араз материалы бартын тухамбыттарын күрөкөсөп колубура журхайы кылы үрүн көмүхү онтун да элбак материалы таахы кытта жөрөлүү тутан оңоролдору улус керек себилак онна бу бир кырачан оңокка болгомтогун катаатым бу кергендилерге анамыт бехеле кадери дириң солтолумук кадылы оюутун бу курду колботокко бир ою болон таксар дипломунда үлөбүтегер бээбит изделен уруктакы бу витрина көстөр үлөлөр курдук Но беги мандак элен мандак выставкаларга келен бевет көрүү бүтүн айынара бүтүхө. Саха сирек күндү байын карайын турар төмөл араз дойдунан выставкаларга сужондун үлөлөрүн элже бардактарына олус керек сый сого мактай көрөлдүрөм. Бир бүтчү манабыт бу үлөдү олорор улхан тилтелер, юбилейный тилтелер салаячылар ен келен көрөндөр, интеллигенттер бу багар бу оголорго үлөгө турдоштуйсу опурлар көмөлөктөр эже. Эдер жөн көрүүтү ураты толкуя кийин онун бу выставкага кихи бейбете хоттуттен керек сир эмеде жекти эмеде дириң ис кохонда хулелери булан көрүк көсөп. Бу ой 16 күнүгер үрүлэхтик арийи сирин томуны дектер ванна выставка мусустар бехес күнүгер дере. Үлэлеган. Олег Кулеса, Владимир Павлов, Сахатлвинте, Джукускай. Күнүскү сонун мудетин неге теңге болун көрсөк кадери. Выбор ден бу хас бирдики яка бу гражданский эбэнес бит булдади. Анан хас бирди бит каянда баран выбор дек так тияды бу. Хас бирдики кеден бедин этеге бэнен толорон мен колубура ону бер дек бина бэм тугура клапын колубура киллер бик курду хананам. Ол эми выборга каянда барабыт бисен бара же келгенин анлык выбор дебит.